Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorír onará bekkún gom asó. Onarálla aijja arekkán UNHCR Malaysiar torfóttun ekkán update diyé de asé, yíanoré buzái diyum. 21 tarík, 5 mac, 2025. Toi yíanor mazé UNHCR or torfóttun zanai diyé de zibá uggúa ASEAN Summit asé, ASEAN Summit hoó de ibá ki onaráre lastottún cúndor gorí buzái diyum. Íbar zoriya ziyán Kuala Lumpur asé, Kuala Lumpuror rasta ókkol bon goríbo de asé. Mer 23 taríkor din ar de asé, Mer 26 taríkor din. Aiyédde cúkkurbare ar de asé aiyédde cómbare, cóni roibare no. Toi hé dini dinor mazé UNHCR or ofis bon tákibo de yíanoré zanai diyé de. Kiyólla bon óibo hoité sailé, ziyán ekkán ASEAN Summit asé, yíanor zoriya UNHCR or torfóttun bicí mozbutor sáte advice der de, ziyán hókumotor official news ar de asé traffic update ókkol asé, inoré manonor zoriya UNHCR or ofis bon óibo de. Toi zodi ke tuñí endilla checkpoint or mazé ki dóra háiye de óile, tuñí nombor ibár mazé call gorí faribá, ar website zibá asé ibáttun zaiyóre de asé, report gorí faribá. Rasta bon ónor zoriya UNHCR or ofis cúkkurbar 23 tarík, cómbar 26 tarík. Inor mazé de asé UNHCR or ofis dine din bon tákibo. Ar zodi ke tuáñttun é dine dinor mazé zodi ke appointment asé de óile tuáñre arekkán noiya appointment or time dibo. Arekkán appointment bodoli dea laibo zodi ke tuáñre already age lota diyé de óile. Ar zodi ke tuáñr document ziyán asé yían zodi ke cúkkurbare ar noóile cómbare zodi ke date zargói de óile, tuñí honókkán ítarar torfóttun SMS noiya document renewal goríbolla tuñí honókkán appointment date no faibá. Tuáñttun UNHCR or ofisot aá foribó de bicíbbare May macor 29 taríkor din. Yíanttún amotto 28 tarík, 27 tarík. E dine dinor mazé UNHCR or ofis kúla. Mogor ítarar torfóttun zanai diyé de hondilla hoilé 27 tarík, 28 tarík no ailé betor óibo, kiyólla e dine dinot rasta jam ói tákibo hoiyóre zanai diyé de asé. Yala saiyum de ASEAN Summit hoó de ibá ki, ibá uggúa meeting, ibáre ek bosóror mazé duibar goré. Ziín de asé Eciyar bútoror doóinor de fukor dec asé, íinor, íin de uggúa group bainné de, íbar nam ASEAN, ér bútore 10cán dec asé. Ítara mane meeting zibá goríbo, íbar mazé ki ki goríbo hoilé, ítara ziyán ekkán decór mazé cánti aníbolla saibó, ar de asé decór economic ore keéngorí baráibo, ar de asé keéngorí miliyóre ham goríbo. Ér bútore 10cán dec asé de, éçe añárar Bormá yó asé, uçár sátot Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. E 10cán dec iín ASEAN or bútore asé diya. Zibá meeting asé íbar mazé zoruri zoruri topic ókkolor mazé de asé hotá hoibó. Keéngorí ekkán dec loi arekkán dec loiyóre códori goré, ar decór security ókkolore keéngorí baráibo, ar fonnáre keéngorí torki goríbo. Arekkán óilde climate change, mane endilla duniyair hálot ókkol bodoli zagói de, mesalot, mura hudum báñgiyóre de asé, doijja boni zargói de asé, endilla endilla hálot híinor mazé de asé ítara meeting íbar mazé hoibó. Aró de asé ítarar torfóttun endilla oinno dec ziín ASEAN or bútore nái de asé, endilla decór dhoóñr dhoóñr leader ókkolore de asé invite goríbo, zendilla USA, China ar Japan, ítarare de asé meeting ínor mazé invite goré. Acá gorír onorá buijjó, aile ar e video share gorí diba onorár egana guccír héçe. Ar endilla zetarattún appointment asé mac íbar mazé, endilla maincór héçe share gorí di faribá. Ítarar time, tiañ, diyán basibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.